Иунь 12 рзы Казань ақалақь имҩаԥысран иҟоу адунеи зегьтәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәуп аԥсуа спортсменцәагьы. Урҭ иахьа рымҩа иқәгылоуп, рызегь маҷ-маҷ аизара иаҿуп ахақәиҭра ашҭаҿы. Зымҩа иқәгылоу аспортсменцәа аманшәалара рзеиӷьашьаразы ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит ауаажәларратә усзуҩцәа, атәыла анапхгара. Рашәарамза 11 рзы Казань ақалақь имҩаԥысуа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәхоит 97 ҳәынҭқарра. Убарҭ рыгәҭаны раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарра. Ари хҭыс дууп Аԥсны жәлар ҳзы, аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны ҳаспортсменцәа БРИКС рхы ахьаладырхәуа. Аспортсменцәеи акоманда адгылаҩцәеи мҩамш ҳәа рарҳәарц ахақәиҭра ашҭахь имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахадара иусбарҭа ахаҭарнакцәа, аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, аспорт аветеранцәа, аспорт бзиа избо атәыла ауааԥсыра. Аԥсны анапхгара ахьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәа. Иахьа ныҳәоуп. Ари ахҭыс ҳара ҳзы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарразы, ҳара ҳмилаҭ азы. Иахьа иаҳбо аҿар ахьыбҿар ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара дуқәа, аиааира дуқәа. Иахьа шәыԥшӡаӡа, шәгәырӷьо шәшаҳбо еиԥш, убыс шәаныгьежьуа, зегьы иреиҳау аиааирақәа ганы шәаҳзаауа убыс Анцәа иҟаиҵааит. Иахьатәи амш ҳазԥшуижьҭеи даараӡа акраҵанакуан. Ибзианы еилаҳкаауазар ахәҭоуп, Аԥсны раԥхьаӡа акәны иара ифлаг кны абри аицлабра дуӡӡа иалахәуп. Ари ҭоурыхуп ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар рзы. Убри ҟалоит аҳәынҭқаррақәа даараӡа ирацәаны. Убасҟаара ҳара ҳаџьбароуп, ҳшьагьы иалоуп, абри ҳалшаратә ҳаҟоуп. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Аицлабрақәа рыҟны иаарԥшуп 27 спорт хкы. Аԥсуа спортсменцәа 13 спорт хкы рыҟны рхы аладырхәуеит. Для нас это знаковое событие. Мы представляем весь наш многонациональный народ, свой флаг, свой герб, гимн. Для нас, для всех это дорогого стоит. Впервые за 30 лет мы имеем возможность принимать участие на таком масштабном мировом спортивном таком событии. Конечно же, мы к этому готовились, тщательно готовились. Вы знаете, мы уже по 13 видам спорта наших ребят готовили уже полгода к этому. Все прошли хорошие тренировочные сборы. Мы очень сильно надеемся, что мы достойно выступим. Но при этом понимаем, что ведущие спортивные державы будут с нами соревноваться. И смысл не только здесь спортивный, но и имиджевая история, реклама нашей страны. Мы должны всем показать, что есть такая страна Абхазия, достаточно с большой спортивной, богатой историей. Аԥсуа бираҟ шьҭыхны, адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ааиртуеит ашьапылампыл алегенда, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Ахрик Цәеиба. Ари аҩыза ахҭыс аԥсуа жәлар ҳзы наунагӡа аҭоурых ианылоит ҳәа азырыԥхьаӡоит издыруа, изаҳауа зегьы. Ҳара ҳтәыла ахьӡ анбанаала иалагоит азыҳәаны, ҳара ҳауп раԥхьа иаазыртуа, Ахрик Цәеиба иоуп ҳара ҳбираҟгьы зкуа, убри зегьы иԥшӡаны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи аицлабрақәа аҽрылархәразы зымҩа иқәгылаз аспортсменцәеи аҿари аспорти русқәа рзы анапхгареи рхыԥхьаӡара 82-ҩык ыҟан. БРИКС ахәмаррақәа аҽарылархәразы еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыспортсменцәа шықәсыбжак иназынаԥшуа рҽазыҟарҵон, иара убасгьы Урыстәыла иреиӷьыз аклубқәа рыҟны аизгарақәа ирхысит. Дара иахьа ргәалаҟазаара бзиоуп, аицлабрақәа ирзыхиоуп. Настроение хорошее, все спортсмены у нас готовы, будут демонстрировать свою технику уже на международной арене. Это очень радостно для нас. То есть сам факт того, что Абхазия участвует как страна под своим флагом, под своим гимном на этих играх, он позитивный и очень радостный для всех спортсменов Республики Абхазия. Иҳәатәуп аԥсуа спортсменцәа рыбжьара ишыҟоу Урыстәыла аҳәынҭқарра иадгыланы иқәгылоугьы. Урҭ дыруаӡәкуп аԥсуа қәԥаҩы Инар Китиа. Стәыла азы ҳәа сықәгылар сҭахын, уҩыза алшара иамуит аурысцәа рзы ҳәа сықәгылон азыҳәан. Сгәы иалсит, сазыҟаҵаҩгьы игәы иалсит Аԥсны азыҳәан, аԥсуаа рзыҳәан сахьықәымгыло, аха шьҭа ус иҟалеит, ус иалҵит, ара ҳашьцәа, сара сыкапангаҿ сахьықәгылаз аҷкәын дықәдыргылеит, уигьы даара дыбзиоуп, алҵшәа аирԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, Кәыкәсқьери ҷкәынуп, уигьы ҳиқәгәыӷуеит. амҩа бзиа, уигьы аманшәалара. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рҟынтәи ажәабжь ҿыцқәа шәыдаагалалоит есыҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иара убасгьы амчыбжь аихшьаалақәа шәыдаагалоит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи» ахәашалатәи аҭыжьымҭаҿы. БРИКС мҩаԥыслоит амза 11 инаркны 24-нӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.